qai tale tiko yani ena dua tale na iyau au kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Bogi ni Tusiti nikua, totolo sara na toso ni gauna, sa voleka tale tu ni mai cava na yabaki me vaka ni se 5 tale tu ni siga ni vula o Noveba. Na vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na wekada ena nomuni dau vakaitavi tiko mai na nodaru sere vou mai na veibogi kece sara me laki yacova mai na bogi nikua, bogi ni Moniti ki na Vakaraubuka. Bogi tu ni nodaru sere vou mai ni dau sivi tiko na 8 ena 15 na miniti. Na vakanuinui vinaka tu vei kemuni kece sara na wekada, au ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua, ia au kalougata ni nodaru sere vou, ia au ga ni nodaru talanoataka na sere vou kece sara. Sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Sa dina sara na nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Au nomuni itokani dau ni veiqaravi Samu Digitaki, kidavaki kemuni kece tale tiko yani na wekada, au ni dau vata voli mai ena bogi vinaka nikua, ena iyau au kalougata ni nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na veivanua o ni dau walesi voli mai kina, na veivanua ga o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua, se o ni sarasara tiko mai kina, kidavaki kemuni kece tale tiko na luve i Viti ka o ni dau vata voli mai vanua tani, vakacegu toka mai qori na qaravi itavi, vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada ka o ni dau vata tiko mai ena veivanua, na veikorokoro kei na veitaudaku ni tauni, ena colo ni noda vanua na veiyanuyanu. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena iyau au kalougata vakarautaki ni nodaru sere vou, e. Au bula tale vei kemuni kece tale ga na sarasara live tiko mai ena veivanua o ni sema voli mai kina, sema sara tiko beka mai vale. Vakanuinui vinaka tu yani na bogi vinaka nikua, vakasaqara toka beka qori na vakayakavi, o dadabe toka beka, o waraka toka me buta, sarasara tiko beka mai. Ia au ni nodaru sere vou, na vakavinavinaka levu ki vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka vata tale kina vei Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko na noda vanua na ka ni gunu kamikamica totoka qai wananavu qoka. Au bula tiko yani vei Ismail Seudu, bula vinaka. Vata tale kina vei Miriam Nabiri. Vakanuinui vinaka tu yani na bogi vinaka nikua vei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Au bula tiko yani vei iratou tale na ilawalawa ni Buna Vakabua, bula vinaka. Bula vinaka Seri Bale, vinanumi tiko yani qoka mai Australia. Waqa waqa loloma yani ki Nadavaci, Natewa, Cakaudrove. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Dau ni tutu JS, drau bula naka, qo ga mai Sigatoka. Au bula tiko yani vei Ana Uculala. Bula sia, vakarorogo tiko mai Macksville, mai New South Wales. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Macksville, New South Wales. Ena bogi vinaka edaidai. E vei kemuni na wekada, na sega ni tauri kedaru tale vakabalavu ena vuku ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Na nodaru sere vou, sega ni vo vei keda na irogorogo ni matasere qoka. Na matasere rogo ka kilai tani ena noda vanua, ka vata tale kina ena veiyasai vuravura, me baleta na vuqa ni nodratou veikatokatoni. Sa dau katokatoni tu mai ena dua na gauna sara mai liu. Au qai tubu cake tu mai e dua na ka na noqu sa dau rogorogoca tu mai na matasere qo. Na maca ni matasere ena bogi vinaka nikua, na Savu ni Delelo Mai, e. Yaca ni nodaru matasere na Savu ni Delelo Mai. Liliu tiko ni matasere qo na turaga kilai levu ka na buturara ni vakamarautaki ena lagasere o Semi Kaitani, e. Na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, yaca ni sere tiko qoka na Tua ki Koro. Vei kemuni kece sara na wekada, o ni na rogoca ga na yaca ni sere qoka Tua ki Koro, ena votu mai na nomuni vakanananu na yanuyanu koro mai na Yatu Lomaiviti. Vei kemuni kece sara na wekada, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na wekada mai koro ena Yatu Lomaiviti, ena veikorokoro kece sara, mai Nasau, Nacamaki, Tuatua, Naqaidamu, i Nabuna, vakakauta yani Kade, Namacu, ena veikorokoro kece sara. Vatulele, kidavaki kemuni kece tiko yani na wekada o ni dau vata voli mai koro ena bogi vinaka nikua. Ena iyau au vakarautaka ni nodaru sere vou, e. Na talanoa ni sere qo Tua ki Koro qo me baleta sara ga na kedratou talanoa ni sere e dua na mata ilawalawa ena vuku ni lakolako vakacakacaka, lesilesi ni veivakatorocaketaki ena yanuyanu koro. Tekivu na nodratou gole ka talanoataki tiko na sere, kevaka o ni na rogoca talanoataki tiko kina na nodratou lai sikova sara tu na koro ko Nasau. Koro ko Nasau, vei kemuni na wekada, na valenibula mai koro e tiko sara kina mai Nasau, e, qo na kena ka levu sara beka ga. Ka vuqa mai na wekada mai koro era dau cicivaki sara tiko na valenibula Nasau. Baleta beka ni levu na veiqaravi, tiko beka kina o ratou kece na dau ni veiqaravi na vuniwai, e, era tiko sara ga mai Nasau. Na valenibula, vakatale kina na dela na rogo. Au ni dau rogorogoca tu na matasere qo na Dokidoki. E rawa ni ko na toka e Nasau ka raica sara tu ga na delana na Dokidoki. Ko e vakayacani tu kina na matasere na Voqa ni Dela i Dokidoki. Tomani na nodratou tua na mata ilawalawa qo ka ratou mani lai yaco sara yani ki na koro o Kadi. O Kadi e voleka sara yani ko na sobu ga ni na wavu levu e Koro Island. Na wavu, dua na koro voleka toka na wavu mai na Koro Island. Na yaca ni koro sara ga o Kadi. Ratou lai taleva sara tu na koronivuli, ka vaka tale kina na gunu yaqona vakaivua kei na kana sasale ni waitui, na uciwai eratou raica ena veivanua e qoka e koro, dua na ka na nodratou a matalau na mata ilawalawa qo. Baleta na cava qoka na mata ilawalawa qo, ko ratou gole tiko qoka, eratou mata ilawalawa tale ga ni ka ra cavutu mai na dua na veiyasana. Ratou lako tiko ni ke so na gone yalewa cauravou mai na loma ni yasana o Kadavu, so tale ga lewena toqo so na gone ni Lau, mai na veiyasana kece sara, ra lako tu ena vuku ni dua na golegole vakacakacaka ki na vuku ni lesilesi ni veivakatorocaketaki ki na loma ni yanuyanu vakaturaga o Koro ena yatu mai Viti. Ia turaga kei na marama, e daumaka mo ni na rogoca mada na qaqa ni sere. Ke vaka tale kina sarava tale ga na talo ni sere mo ni rawa ni o ni na raica sara ga ni kina ka rogoca vakamatau kina na veika kece sara ka talanoataki tiko me baleta na nodra gade vakacakacaka na wekada ena vuku ni vakatorocaketaki ena loma ni yanuyanu vakaturaga o Koro Island mai na yatu mai Viti. Sema tiko ga mai, rawa ni ko na nanuma kevaka o ni taleitaka na nodaru live video ena bogi vinaka nikua. Kevaka o ni taleitaka sara vakalevu, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena bogi sara ga ni Lotulevu qo ena soli tiko kina e dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ia vei kemuni kece sara na wekada, dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji ena soli tale tiko ena bogi ni Lotulevu sara ga qo ka. Kevaka o ni taleitaka na live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka, vaka tale kina na taro. Ena biu tale tiko ga na taro ni oti sara ga na live qo. Sauma tale ga mai na taro na kena levu na kena vinaka mo rawa ni na kalougata kina ena bogi ni Lotulevu, e. Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada ena italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na, mai vei iratou na matasere na Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na wekada ka oni dau vata voli tu mai ena iyau vakarautaki ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Me yacova tale na gauna ka tarava, nanuma kevaka oni taleitaka na live video oqo, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotu.